Маьре бахаб аьнна, тхоай кхалнаха доал ца деш да цар. Дац тхо. Оаха нагахьа санна хӀай вай аьнна, дий хьона, кхалсаг, дий хьона. Йолаелча тхоай кхалсаг ший отта йиш мишта моттиге, дий хьона. А отта укх тӀехьа йоалае, оаш божа йиш, дий хьона, аьле, тхоай кхалнаха доал ду оаха. ХӀай вай доацар, оаш тхога хайтача, бакъахьа хеташ нах да тхо, но цу хана тха кара хӀама хургдац шун кара мара. Из дехар да тха. Кхы хӀама дац оаха дехар. Дукха нах, дукха нах. Вайна шоана хӀаьта дукха ховш хила дезаш да из. Къаьстта баха. Вай Дала хьалха емисал доацача хӀаман доал де саг воацаш. Вайначул дика дукха ИбрахӀима хов. Дера хов, дера хов.